Emaomp-ni en ti-gar e Brest. Kroget vo kemer an tren betek Pariz. Chom a rimp da gousket e Pariz ha warc'hoazh e kemeromp abred an tren evit mont betek Londrez. Ni zo ti Max. Max, deus amañ mar plij. Mar plij. Ur mignon eus Paris. Bon, aze tudoù 'm eus davet ur gudenn, c'hoant 'm eus brostañ va dent ha ne c'hellan ket implij toaz-dent peogwir ez eus plastik tro-dro. Penaos e ran? Erruet e Londrez! Hey, hey, mat eo. Allez. Welcome to London. Five, one, Perak mont da Londrez? C'hoant hon eus gwelet ha prest omp da zerc'hel gant an difi pell diouzh ar gêr, en ur vro estren. Goude bezañ tapet plegoù mat er gêr ha dijoloet lec'hioù gwellañ hor c'horn-bro a-fet zero lastez, poent eo mont pelloc'h, ar wech-mañ e Londrez. Edon o klask chokolad ha n'hon eus kavet nemet an dra-se. Arabat kaout c'hoant re a draoù peogwir amañ pep tra zo gant plastik met da vat. Ar frouezh zo dindan plastik, ar chokolad n'eus ket, gwastilli a zo dindan plastik, Perrine Bleunven zo dindan plastik. Ya, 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 ya. Perrine n'eus ket a doaz-dent ha me n'em eus ket a vroust-dent. M'emaon o klask war-lerc'h ur vroust-dent a vefe e plastik. Setu marteze gant bambou pe da welet. Neuze, Justine, ur sapre success. Va Ya, ba ret vo din gortoz c'hoazh. Kredet 'vez ez eus kartoñs tro-dro. Kudenn ebet. Kudenn ebet. A-benn ar fin, pa tigorez ar pakad e welez eo benn ar fin plastik tout. Bravo! Gourc'hemennoù Bro-Saoz. Eilvet mintinvezh er hostel ha setu ar pezh hon eus da zebriñ. Penn-kentañ an dervezh zo diaes met bon, mont a raio gwelloc'h da baotr. Me zo dipitet-mik da vat, ouzhpenn n'eus ket kousket gwall vat. Kemeret 'm eus te evel-just peogwir emaon e Bro-Saoz, ur vannanezenn, n'eus ket a plastik. Hag hag un dra bennak 'moa ket drebet da'm soñj abaoe dek vloaz. Royal Trinity Hospice. I want these shoes. Oh my god. Pedet omp da zrebiñ gant hor mignonez Enora. Reiñ a ra kuzulioù fur deomp evit kenderc'hel hor beaj hep lastez. Kinnig a ra deomp chomlec'hioù talvoudus e Londrez. Emaomp e Hackney City Farm ha d'am soñj hon eus kavet ul lec'h evit an dienn hag an toaz-dent. Oh, and we've got some toothbrushes too. Oh, right. Brousdent evit Justine. Mat-kenañ. Ez eus daou zoare. Yeah. Ha gwelet em eus ivez ur un toaz-dent evidon, setu 'mo ket ezhomm ken implij traoù dégueu. Cool. Some will come on Saturday night and some will come on Sunday. If you give him half a chance, they'll come back on Monday. Swing out, turn, jubilee, live and learn, jubilee. Swing out, turn, jubilee, live and learn. Good Good morning. Good morning. Kentañ tra mont da zebriñ an English breakfast. Thanks very much. Thanks very much. Yeah, that's good. Ah oui. Ah oui, thank Allez. Mont a reomp da gaout Alex en deus aozet un droiad evit gweladenniñ stalioù zero lastez Londrez. Ezel eo eus ar gumuniezh Zero Waste London hag on ouzhpenn 2000 ezel. Laouen bras omp o tijoloiñ Londrez gant tud gouiziek war ar sujed-se. Cereal, oats, like trail mix, and all of our chocolate snacks from the end, which is the best part. Oh my god. Me zo addicted d'ar chipsoù ha kavet em eus chips e plastik. E plastik. Fantastic. Levenez, levenez. Why zero waste shop? Well, it just got to a point where I was really frustrated by how little options they give you at the supermarket. Okay. You really have to go out of your way to make an effort to cut down on waste. And Okay. I think that there should be a shop like this on every corner instead of, you know, a Tesco or a Sainsbury's. Okay. So I quit my job last year and I spent the last year setting this up and doing the research to set it up. Ar bilañs a zo pozitivel. E Londrez e posupl tremen tri dervezh hep kuzumiñ re a blastik en ur taoler evezh evel-just. An dra nemetañ hag a zo bet diaes Torr-penn. evit an div a zo bet dija al lec'hioù e-lec'h ma oa da skouer evit an dijuniñ re a blastik neuze ne c'hellemp ket drebiñ. Eil tra, ret eo bet deomp derc'hel traoù evel-se da lâret eo Pluskennoù legumaj, sac'hadoù te. A c'hellfe bezañ bet lakaet en ur boubellenn kompost, ar pezh zo ne oa ket eus ur Ne oa boubellenn kompost. neblec'h. Da'm soñj ar pezh a zo bet aes a zo ar fed bezañ aet da zebriñ kalzik er-maez, da barzh pretioù, neuze ne veze ket gwelet ar plastik. Challenge accepted. Petra lakaat er sac'h evit beajiñ hep lastez? Ur c'hobeled meur implij. Ur c'houlourdrenn e plas ar voutailh plastik. Ur gountell hag ur fourchetezenn. Ur serviedenn lien. Hag un tote bag evit ar c'hefridi.